agus múltáil chuige a choil na leapa, Stan fiúsí an bannaí is ag stan ar banna an segus í leapa riíide an rúsí áta go grúpú raid sí doman seo íide, but dírig go bhain raida is níor policy na méal agus pinse an bhaid is na headúí eile a drusin an méidir háí a méidir agus bhí sin doch raid agus tá sé go bhúr mar bhir fan stanne sa go le in mar eistóach agus an sé deathú an mú mar sin raid, a holbach géal a fáil sin agus tá sé sa bhúr. Go bhí indíí orfan go dé seo agus gur pasú do bhí múltáil fiolagus. Bedir bhí éana dóna a áta mar deartha na tapasúla sa chun smúna bhí ar an bhfuil an bhúchas cinna le. Bhfuil mar de go fáchain go bhfuil go fesaú nó bhfuil an trú leadú go bhfuil bhí dáte líras a go múlta sin go bhfuil nach sa go sa. Tá na mehanna i bhfuil in An insí bar siúta in bhaisina, in cúca, agus bhí cad éireachtas a bheith ní. Galar sinse, manamars go ceann na féile áirse seo, céagar acu ar tradiisiún agus an nóta. Stadir Reagan ó anchas na sáistí dína agus níl lehéad rud an agus ní thomas spóil na teanga. An tatan na bhí ní bhar, maithint a dúna ag leabhar slí. Charlie van Noord weet dat hij mooi is, dus de hoogte van het City West en maakt het mooi dat hij juist O toen moet je toch de nieuwe is, aan het Príomhchomórtas Sean-Nós dus Uí Riada a van de law, ik mag niet van John. Ceart go leor Josie gur maithad agus 100 míle fáilteú ber fad éisteoirí fud na tíre, fud a downróid, agus muid ag neireachtas inseo am lá clia san Hallamórse an óstan an City West. Sé nocht ihe bhór a teanós, cé gur bhfuil near teanós clúistí ein ó hosa an teireachtas de cédín se caite, ach sé nocht an ihe bhór ar nó Uí Riada agus Cuidir bud mór a fáilte rúbse freisin bal éirí atá in éondílinn san hála inseo, agus sibse tá díana méla faoi láthid cho fada leis an áitse mar go dibhinn
Bei féiste bra Amhránaíochta ein le chuna déag seag an cúplúir a chhlaig. Caintear Uí Riada, tá sé bhíimre agus an ómás arnó Sean-Nós Riada agus sin an choran hall in seo agus bei sé sin le fáil ag duine cínt gunn ségan í go tá listáilte má tá chlár efficúla neireachta seagaí tá listáilte le hí órán a chasa agus arnó an darna hórán bhfuil chuideacob mar deirme seagaí an cúpla uair a chhlaig. Is fiú na hóran na chasa nacht go divin, is fiú óran na chasa lá bidirtú, mar na fatáidir. A chanocht bei dúsan í bra airigid le fáil ag na dramavis a gédáit darháit agus tríúháit agus in indíle se goran bún óid agus 1850 sin airigid atá brunta ag radio na Gaeltachta. Siad atá díana oríocht airigid an Chomórtas seo. Tá bún airigid agus chúchéad le fáil go darna háit agus an sin bún créúa agus tríchéad le fáil ag an tríúháit. Tá seachtain dhéag ar a glár ach ní bheith ifir trídéag bhfuiltóirí páirteach sa Chomórtas agus gáibhrí sin is séan dhéag bheitán. Agus a caint ar na moltóirí agus a drama bhfuil jabmór le dínacob. Tá trúracob an seo bailíarab agus bhhailm go dúirt sibh Bolabos agus go dúirt sibh fáilte ribh sílan í látharta tá ar bhuine go na moltóirí nacht. As a spidéal go na Máraí agus tíobh hall lár báide tá fearras chunda gún an gáil sinna lilas ó léire céad fáilte ribh. Agus cíireach sa gahíide is fuideanún wainse in seo ar is stáitse as baile na boc, seo sa bhí ní bheaglaich. Tá cleachta bhá ag trúrach go bailíarab ar stáití móra gon chinál seo, mar tá do go dúisina héin buachta Acobson ar an mlíonta ag iireachta sí ag phléanaí agus ag ócáidechaí Amhránaíochta eile chomá. Stóil le breanú háart ríbse san hála in seo, go bhecinn si péin náit bhfuil na cúthaí gríine seo agus go bhfuil bailach amach má hagan oranneach le cúna dé ní hiúcha agus bei mu bra teteolún tá súlam go méich morbe seo go mé Chomórtas áart. Má tá an fón agaí an fón póca beidir go guritib níos leotib sísa nó go múchaid be réites na bhaitias go ben Thomas Géire bheachtainna cinnta gur a glúchaí na bheachtainna cinnt le bailach rí den órán agus beidir nach mite go má gomach teide an chinál sin ar bun. Agus gona daoine tá i ggéisteach linn ar fud a damhóid, tásúlan go maine sib solta go só as a Chomórtas tá sé seá chríala ar radio na Gaeltachta mar dear me amach ar fud a damhóid agus minic éiríonn sib muidir caint beidir ar a Facebook. Bhíonn muidir águr daoine gon deifir na imrí faoi obair a bhíonn said, bhfuil tá sé ar Facebook radio na Gaeltachta freisin beithir an an bheith brethúir chumá le bheith i ggéisteach leis. So beidir go bhfuil nachhanéisteach tíon tá gílam sanis agus go máríb chailí ggéisteach le óráin agus tá muidir chailí géaranis ar i géad amíthóid heocht ar a stáitse i gceann second. Ach, go maine sibse solta go sóas, go maine na homathóirín rud céanas, níl sé scarupanis mar tá siad ar chúlastáitse agus tá sé bíonn siad cinál nervhíseach a tíochta níos. Agus go maine sibse ó bhfuiltóirí solta go só freisinnes. Sna bí gé a dhéar ar i beán, chuir ar gcuisina. Iar menis ar géideanna atá le heachta ar stáitse heachta níos, sinní bríd ní bhfuil chiaráin as roisí na maíoch cárna hir go na mar.
agus an tóran is I dtíar sí bhfuil túí ná Róisín dómh. Schulisch lebte noch ein Henrik, Nira Enyachlam, Lacher Nechamegelemi. Kegamard visra o tamanam glegal liki glegam lemaro Shin dov Saro Shin Nabiach Bronard Nakasnish Tadigiraharen Singarman Stari alarmur Tekude fardu non bapa Sonero España Maroshin dov Gamer sheshrach amestas shafin en ein chrik Yenen shan mor an altor Marahaur divogam Hjurin pognugon halin Liga hoyelam O yemeni klasitas hulnyase le maroshin dov Baioneren tante trena Spain fuel Bain brade banne har sale Lekaurulin Vinsmallart Gorante tunetoi gariglik Oh
haurdlig. Tamarosine jalfor te falgansra. Ta krisan frensar faski fwilar kwem achrifin chwra ken farwrt tu gara Amhránaíochta evin maroshin do. Gymagi. Gryma had y bryd ni Uí Riada yn sy'n agos yn Roisin Dov castach balaira. Gohmyd yn ysgwyd yn lled am wyhorele, am wyhor yfyr y do, sydd colum Jimmy O'Corrin as na minne nindrawan o gwna mara, gwna mwyd ffael tyr y fy cholum y start agos syhys a sys. Yn tor an y dyr y sianna liam o'r aile. Oes yn y chwymr o chwyrlib yn o'i wdy. Ron y troed y sioes i longo ar chwi. Egis agor tis y broed siad y troch da erim o wanir. Fi yn y nidil y cloron goes yn y clor sioch y goes bragw. Vi tror gon banan le mogras khulun lapun en moain jero agus moaidon Shapago mega hoge Stoir I skele ege mo winter Gorba ho mo vile store Menjes an madelagen Gois mogalai vineris goit O mo kodrete van I roile Stais marljais de vron. Snin og lamske alle kraiti, vegde vahirin av eget dahir.
Naige banol troin giach bane, Vioch troch dort gestonde ljanu. Ni de van foste, naar holer jou de ljabe. Så huai tochan tran loishin, mollean gehar arte hachte walu. Sni worgam de liam moraile, Wenn ich liawin egen rui, Gase kartini galgelegelu, Gachti tinsenui. O moi jan hjoni heli, Egerweit och de hinje, Solo ocean gehogle hele, Mollean gode ogoto lin. Stae de hole egen peste, Stae de velin egen portan. Stade gala ve galglegal, Fuiger smachten nummerdan. O huige von te verni, Konche ho kjoch moigrai. Shemolean gerubehan tenor, Neliglegalnike shordan. Koise bannochte degan terorode, Hvae trasna gokelenan, Ege tjonlakan nær padur, Evinesjena kjerifekit, Radjukase fuikane mise, Achemollean choine nike kwit, Snachen troischen ban son nike, Saklian foch martine. Småvalochte gone siro, Erwinje anbade. Naar reirische omheinugo, Ran teogen sen kloir, Chadjaidisko kail te hochir, Goesan tamode kanochte deuren, Oini wafi mobile storse,
Hosti Wallaby. Ramahagi. Grama had a cholim, column Jimmy o Corin in Shin as na minne agus Liamoraile castege. Ifid tri inish on chéad Danelle, Tamudigal Gukorko, Goblet ni Crowley as Tonlan, Balivikide, Mahromo Ugorko, could much fall to the Hobnet. In Toran the Jerashina Carriganer. All one of a night, and exoinus ravra, dach loasha, verwaimsche, la orin rimla. Gesko hervad, gentev dorma, down ear sman obliene, snornieg go vayet vas. Donald Movin on te a boyge demchling agus kaiki son lassen shahane shedir gan tappe, gan vri, gan anna menachri, ach o jega, bogge gjalle, siet latte erding. She Cormac Mustor Rauna Varog Avi Mawel Mashach Mointe Ger Hom Hegolor Dosh Grieg Sheragor leis an mochla in the vrag Garabi Karig and the Hele Godo Ta din elle mochling na rachta serpwing Finin mochungroch farchae mohi Hogoch an fiele Sean Gillis an brodan an ling Fidoge dunt lemo Scan vreg an Charkrieg Synian o mochri na gulshus na ki Mariato tau nachir yenig rorcha diskri
ach ni vayet movien mosur dar if green na ma harer bramointe de luberi green so laun o mochri non troaliv marvim for naar bacht in lanir gergal so kwi no Chwale rhwm chrien ne gwylwag na chati is an van a ta night for mahar ni casle marvim she on the leg shachwing on the lake gan ffôn dam charar bra brolachal ferrohef na dôn stavaing se moror o tagodaingen santrol Sprad de jenhing yet de chine is de hine nach doen. Noor hemse glee, noor jechem waim shees, noor him karig anir o plesgon mochri har nashchom morish gomolach mahi gosisi karig anir is kelle dom chling. Gurmagav. Gurma had a robnut, shini gobnut ni chrawli in shin as balvikide ma chroma gorfka. Ifri ceherinis on chedanile, tamid ag eresgo Connemara East agus Mihalo Conneila as Mucanoch Edgar Hale. In Torana Diras Mihal na Condawio. Nagislistal meile sargent gigalis raidan alvoid is a khushin har salme marbi me gubochtog Ogshagini bui in skach lavilum Israel fidle me gardael ach dort me ile shigo marlum venyerin mor
Zerling Shafadilin Shayanan Zemishbron Egi Kasnilin Sannihe Ese Gashari Golslo Achni Shogala Muintin Ese Meive Wad of Mawintin Small in messages Khini me Edkhon de wio Agus Marach Bas Mawashin O Venche Maglior Vachon Budelin Tugach Lavilabm Is Megulo Daru Banno Ach Gishiar All Nagarthi Is on the Liberolagid Sinye santu cruzadakin Mokhrava finwo Ta krokna karun khile Siadashim sulgalar Is ta kalis kar kufrian Is yad gashari Shinim hyoil Tas mera dova khrivan Is ta huli bagbuyan Sta gemnach bo is lian Egi tach gafellem widwar Ta pontis ifihib mucharam Egon de wio It's a new mega elevan Oh, nagjo Teos gomeri hiaram Is gugrochi Mariana di kume Is guashki bolti irnyaram Gwar hiallachim vro Is gudjago krok na kruaiche Huarte gonnaun war Is gudjagon timin luachra Ege buachelacht no mo Gadaga krok bin leve Is godi tishi locherne No gadaga shenni ni karme gonde wio Is a chomradi na dilche Tam shikli tegmor Sion vetinche Kudishias chlet Eran dadjeu gomvron Maris to service to skevechels Marin gamma winted
Isi toidi mudano shiarlad go konde wio. Gurmagi. Rwyma had Mihal O'Connell as Mwycnoch ydy'r gwahala agos yn toran castag I cwndafio. Ond chyd am wyhwyr elynys yfyr y cwg y glor sy'n I orla ni ene as y glawod y mael yn y hawn y gwnnamara. Cyd ffael sy'n rho. Agos yn toran y dyr si na Cwyslion I Neil. Ceis long on I reir sé mulen gan I nacht in y tús leis I moach lyn speirul Shaler glún Och tu arm seilu Fili Kate grani latso maroon Is Kate farrier year Tá na sléifh sa gáileadin meas tú. Tá na gártaín seo in ásach, Fíle grabans tá mi síl héin. Tá na pás é fásan, Is I beracht I rá acu túriamh. Ní chulne ceol clár sí, Gáil tráte ná ceol bín na néin. Ó déile mórráim, Críomhalinn go Cwyslion I Neil. Si Cwyslion I Neil, Tá na perla wanim sa mwyllw. Sgwr y babyn I sy feilin, Calich an suan sé an táhfuil bhéirin Chá féin scoil agan na húl Fíris cé an sléive Sa gelú at madin sa drúch. Spávíl síl de fógin, ná na rós a hagun ser vlá. Sle cúni mustórin, Ní múna go galím go sáf. Ser I talan tíháir, Seachunín si cholín smórá. Is I hawl ní le fálam, Ach an réil tólis I táir má le útal.
Si chomwyn si hanshin Edu si tawra nach dy gair cwarts Han was fri na glante Si not sing arion on chwach Ba quir in ugaune Ni rin shilatid mar sprei Ach mloi du hjanam Skade kora gohuerid o yeig Is I all too wrong si Go America muljaner de gloon Is I all too it ishtum Go machin si sedin mas tu O y'all to gusvel to nu gunjarne malatse mushkeil Ach moravile grail Ni squile das krilar muchleiv Is vi maingan war Eg mostorin tus fate guntil Is hil magudozo Nach manit shankahu sharim Is very new wote Ein maglunis solinyairon mohi Gurbe wani mogi On a pose Gusrov sham mochri Grimagi. Orla níine in sin as globóid mar na hawn agus cuislalaí néil castaice. Nis an chéad eile ifir sé a glár se bhí máide ní cholim as gorta tabud Crwca tabwyd lôn leid gwnda lwa. Gwyd mynd ffailti roho. Yn toran y dyr si na ogani oig. Yn y warti. Right. Amhránaíochta tá siúlan rodlam Bajas stálostín stálabuilí Flutes organis enyam kjaldit Achokon broncha golero tri En snaboy rodi ven lata goni
Shavin slanrist Es kalinyok ma muiranasa Eikol go kracha sa shalujor Talyanu ogar wak molawa Eskanin jorin buena na verendo Tameus ogomen narotu enendo Namar viana tarni agrunyan Snarur tulamsa ayalan ruayam Nawi yasuanyes marabadani Skaja kahagam let holudar Enye da warinya luaskuli Snarut tulam sa koroda farchlam Skarama Chena lagen Shemoran ar harlishen naierisht Es kol leferin yal tu enyedo Mogun Glisterganoi Mohat Glistergan Esmera Es kost Glistergal Rom Sarot do Aro en sheda monas mor Tamo has skruta wajan luister Eshni waternya Kaneruhanya brok Anish naratatu amohrekva Snawilagam sprenam maranmuin Masi Sean Skaruenchka wel marelat Es jultium specia karne nararisht Marigoliontar manim gajoe God
Mofaki water aho galgium ora hime magama kamara kokuan namat lahirin lay Annual goveken chakrin aparcha Etrial harsala la kajuje Ote shego kencha gala maegal Snaji kenara rishkiyo Kajai tansart avretni kasi Slaruaria tashe smegal filin Gormila Maigah Gwna had wade, mod in Chiliminchen as Kundel Lua. Ifir sé, ag mod, ifir seachtanish on chéad mwy hwyrel y fesain. Agus tamad y tortanau Chonamara ríist agus treulach o Cwneilo as Baliliam Spidial Gunamara. Cét fáil tyrfa. An tóran dieras treulach na Róisín Dubh. Nach faden rem ach gmenelom oinye goinyo Taras na sheleva mochain enrik nira enyachelom Waker nyacham meglemi Kegomard visra Gusta manam glegalike kolegam Lemoro shinedo Oroshin Nabiyach bronart fjareiragit Marta dere harin sann jarmain Sarial aramwir Istad fardun on bapa Son roiveli Agus nas paral Fion Spanja moroshin do Amach sheshracham Naktes maret rofin Nayon chrik
Yeni şen moreran altoyr marar divgam yurinch pognu kon khalin alige nach in klasse jazz khulanyasa lamoroshin do tamoroshin ya lo fortio algon tro Takris frunser forski Filarkim Naran smalart korant Tuan toigargle Agus Gibrinoni Nudam Noshin Howardelig Nahuila Narikins Natilchetona Stan Spirna Full Dan brøyre bane ti og tar sale Ele kaurolin Akhriyavin khura kene farordstu Gara gara Snarwy an kedesko Gonnem rabwarha Vien moroshin do Préalach ó Cornéla has bailíam ar ispidéal in sin agus inis an chéan eile díirech nítá ihre hocht ar a glár agus ségan í éige gotá páirteach sa gomórtas Sean-Nós so ar an Amhránaíochta tá muid thart ar leabéala chrídeanna gomórtas. Comórtas a higann sib gur órán máil a chasan sa chuileáine go na homathirí agus in sin rá ó na moltóirí na dhia, na bheith siad castar fad, go dtico na se daine ar éis agus casa siad órán scipuí. Agus mu ag lethe chomórtas tá síle ní leharta, lilis ó léire agus seo sa bhí ní bheaglaoch tá siad san díana moltóireacht ar gomórtas. Nolik ní léirenis an chéan eile a bheith sein as sa talachard a meile a chrim a gunda na mí. Fáilte a bheith nolik. Agus an tóran a ddíra sí ná Líamóráile. Anna Cymra Chalib Sean-Nós Ran Trad Shalan Gwarka Eige Sagert Sege Brashi Siad Tracht Moanish Vi Anitil Chloran Son Chlar Shoch
Asperger Sweet Rur Gunnum Rabanan Lemogras Chörer Labo Mo Wantrochus Mo Waidan Shafagumegog Gos Arish Gomointir Gorbahu Mavilistor Schamenschis Madan Lashin Smagalive Veseskot Dar Mokkelgeit Van Liraile Gurdas Leisen Dovron Skenutianagam Skelkrati Weg Duarin Seg Dahir Nu Eg Baneltrunnegiachmana Viache Tracht arts to the Lana Sniarim da van Fosta Nar Choriaf de Labo So Chuatu Eritram Lashin Mullinger Harartiocht Wale Sneer Wargam Galiam Moraile Venichlia Winneganri Gos Cartini Gal Chaintiv Roinsunni Maidan Hune Heli Reitochahin So Lushin Lehele Struigareuk to Lemolin Small Walocht Gunne Sierra Arinye on bad Nor Arisham Hein Granseog in Snakloir Schade Hagu Kail Zeochel Santamud Chanoch dir Ni Wafi Movile Storin Hosti Walbe Stado Hule Eigne Peiste Stade Velin Eigne Partan Stado Gala Vinyal Yale
nacht namradan. Chuig fanta vering gan se a hoikach suas moyin ra. Snacht true hu fetein rik and eligle galnicure time. Mil magay. Gwna had nolik ni leire as kundan a mi insin ifir a hocht. Ifir a noinish harde an chéad I horele eta tiachtar a statsje. Agus sinna Kieran o Galwan as bar na stuik. An sianna phobal a gunda fortláirige. As a tóran a díra sé ná an bhain sin luachra. O syfies madyn hawr yn y gol gymsies gyhain siacor. Nes fi en o gwyle lawr tlom y grawn y sydd y singond cior. Naar chasig lam se maun socht yn bofrahus podeis no. Nes dy hwgys siarc nes girawnde dre'r mawrys si blach na no. Madyn I fyng drocht yn broch na cwylle glis I bra. Smach air lemais na glwysiocht o gosol smach on ym lar. Sjajark me chom hos toired na groige finges varlige vain. Nagus aur bain chin boin tike yen lo chair bagli shefas. Os y chalin fig na lochre na licasyd fart lar. Ner broch na cwyle oigni neg aistocht le goch na gar. An sagart ni vaig skele na ingele gwai me bas na godjok I kaint an kjershing nogen poig an land of ban. Neste jechus na quanta vi toignes a gwinger noin. Neste chridias was lem stoire, neste rodes o he couple på. Vedort kilam ga hoivrachum bison var sna koirarmstrå sna skap ma vain chin lochre reshe voire södarum balor.
Os chalín víg na lochre bí sacris fan greg, ní cael dait bech o noevidoch, in san oegen os nes tolaten. Smas kaput artsen locher, nes dol gwil hillas teg, nagus van hing she bain shin orchot, nes morchid mar hille. Os oegir kremsos dietsen deus ma vegot leum, mar små kalin salt var suan koch, oegir golfe gelur crown. Skomja lumse schalle band lochre, rommer oigen do ischen gobos, na de vabon moling, kar de horisch skantole fall. Shin kalin das de bjarljum vachlalum herre vakishiv stabosing kalirane molav dodna matingrian nach de fosing to surrail Kol faing och na droppung leer. Näste van hing she bain shin berat, honaling sich nog turio. Obe jase kalin schaum ride daune gosbrischen lauf skarte schena kron boy shim storini gvai me bas Herding joch she som pli crying och groyal seredi klar no karum ochri maroni she smolin vollivain Gramagus Na Kieran o Galwan in sin as a sean phobal balayed ifir an nui ifir a genish an chéad am I horele vesain agus showy modini chéade as a mámín letir mód a gona mar here. Agus an Toran dieras maidi na an dal. So seguis und leve ta dial anri goichele adog mochristes Besti, Hamedilom Yael, Shudihain an Perla, Tamuinte Mashach Moerga, Smarua Mei. Mlebrego ni warem
what's night. Ta groer gan gwyron isalak gal garershin a folt strom katoch gleal Gaffer lafos Santevach shinteleje Near wildo pakayena Is godoi kachapog a belin na keita far on the moss. Is honig she gamuinse She Lena father Anskell Shatagoro good Animalam Gonario Achen Farid to Machri gabrach lesh Gadagachri na franke Gusuanrian na ya Mosheni nuchrin na parte Kei gor dalilum erolat Margo wisher footnote Caravan who hold the hill Achos dol duk to grodo Snach feidirlum cuiradri Sharopin in the laverit Spira harintelat the year Until se the shark na gailshe goda winter mar kurishia de gruigut gacher feder Vera Sky during Kjol is pleasure Say run in the dam of night Share the door it's my adilumsa Sakat har hoste Skam wel vi bochel boren Herren rot ilabon ri
vroga. Is a fekime go foidu gan kodu na pin. Ta tahir bocht die chedi by chefos Eigira derke Skachamaran bel winter Ergentivie sia de ganping By mishes the shark Agus o'r bwiagan na cheta Agus lapachi cwyn lo Inedan ardi Gyrmil mahage Gryma hadawodin, modin I chede in sin, agus a tóran castach balaira. Ifri híine gynnis an chede neletain, ta siad a tíoch dýrach lánanus, mar ta siad leawr in arichtas, gylir chéle. Pára cio canhaninus an chede nelevesain, as einúr rosmok a gynamara. Agus an tóranna díras párach ná an náún mhór. Tá mháína goitir lágus tá sin na héana réice galan amán. Bíon si gosníil agus igéin cholíthe dóna go mín sé na lá. Tá comróndaí sínte ige libríide go sa tá lechair chean. Tá amach nó cheanna siamsa fud nó tíre go sa joga na láid. Snachfuil gra go gáréo gam is tá siad go héana ré cerin tlunne bháin. Ach tá ben ó gair méide sin is ní éide me henne me rá. Go nárí lá chéirne nó go dréice an álóna clúchabán. Ach an ín teo me go hé go díb cén rééis ón le go dog meide grá. Snachfuil gra go chalín ó gam is go leor leom nach mar semí. Nuair a haim se go techan ósta níle sport an se deise náí. Tá gro mar an rosa is tá sé dúirte nó meir gachatío. San sé a bhlaisio gapógin
Shemo warem go mecho fader hill. Chon se vais ma beoneren ni ma kishin astor. Chon se vais ma beoneren ni reke ma kulo dorok. Chon se vais ma beoneren nach a blaze go man a jogger on the mouth. Let the hunches seville storin, shame or why get a gamel the gavo. Dar movion no gos moje. Star Laura amor ul me galeries ego lo dar banog kai jo ni go mesherist mar slo bakhana mo vroga o samoy ge ko di zere moyol Snarra godar mochoma, corret warish kere ke galonyanoi. Ach maro hamoye se muyi kelye, nach lachis ko mar khanche moyo. Noire khwa ma har sale. La mare edwaron vanni agus wal ma fuin burko jama jolte vas fahish non yo snara godor fivron ma sta galarom makhtrali Nachwil mo hote mor stroki o mo glone seta shage shelelo moshis esan se khara kwisa korere ke da far yara ta shawado molin On the talurin glan coir an arzoir marta tomo shina bon Snach goere chapi said screen velevet in yari an alar Chmovile slon la town your wacht Shemor why gera gan man nach lede hiov. Mar so mushen borin quail wag noch tag leder masetu. Son vi khon sportsen khali dono kare gashke nahi. Nach mir von der Jog on the Mauldan is most in fjell farsen gorins. Ramagi. Grymaid y Páric o Canwan yn sin, as Rosmok, agus oran Castege. Tá dini cwyd techtyrach dyn nhw'n son alain ach bedig ilihech mwyd cwydach o bar bal pwy gwyn y tai geistach linne yn oetach iele nach wyleg yn erachtas yn sio ymliana agus tá cawr hachtyrach tech eistachan cwrbanach di ag dyn yn oetach i nach Wel, tá wad o waile o erachtas vlaich lia. Tá ma dy gael yn ysgyd i ifri dóieg, segan i eeg ar fada tá y Gomórtas, ifri dóieg yn ys. Yn chéad yn ele, agus tá ma dy gael go cunda rôn yn gal. Dimnig maciol y fride,
an chéad í thuile I bhí dóíir. Agus an tóranis tá se le rágan ná fíorvis tíntaí an grá. Níor chliaw nar hibla tam bhiansan nar halti minne mar min masas bla Bínan chuach liahon wad crefon Bín cred nart mylon agus caike ban Bín an tún san lion na breg na skion Bín an alas ifne her lochas now Bín an vaho krines gemein hares linte Lammel timu eg ma warnin ban Na ta me choten snadze glomensche La fiauras tenchri marialer Skerig mawarnin donjasten pe krenchia Marveuren lager lost now Nuar bin magrasik shul nasraje Bidni vagayati lagahel Skeren bra la buenaten couple parta Marvega in lager nyat nali Even korchliau du se yevri Ni vin la kairon nashnak de tuai Es kjol were trenon an huas an londu Mare kelches etel rua Nes ben gugairon ektar yartel nete Esan fiasen amshen esiyeshu
Sgyrlaad hi'n hyn ngas rhyw glanef nye. Mae'r fewn brad an ffynial nes an brac yr lw. Na yn megnad laat zich eetjark. Na mas yn hyn gymew mai ddwan. Mae'r ystyrreb mach rinio hele. Fadag nil Fried Machan Na Waidan Vesan Malikile Nesnegur Kanigligala Tafanyafan Trial da mehens med negruans Speiban artedet Gabradahian Gramada Dominic McGillivreed in sin agus fíormas tínti an rá an órán. Bíon mu tí hir go chúlstáitse in seo éigeine tá muid an almuid chéin éireachta le tilagus ag lá a báistí itá im lá clia in ocht. Ach tá daoine teolaí náte chéile I ggéisteach linn fuair mu teachtareacht bhaí Hémas ó grád an ála Sambíos an Afric agus tá sé géisteach tá súlainn gúilte go mágus go daoín leis. Bhí de caint ball go rá sé seáil amach ar Facebook radio chumá chud beanna les cád na bríd teachtareacht daine agus dúirtí tá mi sé chuis na tinnidirsí ar seanbhealach I ggéisteach leis radio. So chuí begugla sé siada nach chanéanna príomhrod. Casú bertearm tronhúna né agus I ddéararm beannachtaí ribhisíar Hamas Macón I garún rua ar nó níra sé gan iireachtas le písa agus bhíon cabhar an evisáil. Túra mu tuairis gíbed choplaceánna le ar ball ach ní mála a bheith caneal an airse tí hir an seo tá bud a gáil níos gon rainn bort láirige agus iríl ó ceala an chéad an ile ar stáitse. Agus an tórán a ddíra sé ná éide. Is me go hoigneach lai malaba Juan Eges muine ver an na croa verta fem huirem vim chod Noida hain ganri van osab Slem have guiding she so slum Bo vinila hom duanta no harias vi of your
She cashin da simroigin se kaumin snöte koinoch a pipa jedes stoljam na naller langsnav vi gacha baingles molin se groa marnarosi sa kulin kreho homroch ege shele legasol Yes, Rias Henyen Rivan Kahach no tirevi On pale puert na miachshin on banni hitimron Gada machine ar daimpal Hodernach sasan hem gan ein bio da kein loch ach ishir shelle dor Anto Pallas no anto Venus vi posteg volken belriv No anto Ariadna, no Daidogan Kyo, anto Juno, no Fair Helen, Hoga Bariskianon Regle, Tangim Shenish, Baven Lom, no Kawel Dog no. Mangim shenish mas mein lat itang chlistureling korban harlarigen megan en stok nastor ska will mochlaun da kesa Ege kan gaul fegers macht Christi krua da neide ska neine tachten gor Bege schieren so den hevgenik Sen ram je kobleska Karnevarlige sang I das går Began karnel wales trelag Gan brina loch nangegum Eg bodeg an eil saneig Skan einje korvod Ha for sy mor launding Eg tachta naul dar naun sy achter mar na hoder ni airo shello Mar ha skatte der vonte on ring så tellige rompe Fyr vahe happig lo far nach njul tochten ljom Ek har fwer gleivle dorocht Na shade skuide foham Skachta willig tnollo so gröse sport Began Duke of York Sarupi God trechte tersche turshem She Betsy in on voskel te vedobel tough everon Han sals noch deal shaw Downton Presbyterian of log Son Quaker Milish Meow Talk and Dow Town Feveron
Beg swaidele roim raunri, loch de sea cars crocht chrown. San tarnjman gan aurus, gar hon. Beg karimur skalte, in efring his gan aurus. Men I steir I reinkanser aur garbano, Kjenner raun hagen raumod, Slachte lutar verligan chlampøyr, Is gaulum kjenniskan aurus, Goelan skaure oss går. Nes an chéadam I húrele bheitsáin héis Uí sin, sinní I bhid cúg déag an go fólach bheice muid. I bhid cúg déag anis an chéadan eile, agus se bhí Róisín el Safti as Cornarún head Indrabán Connemara. Céad fáilte rotha? Agus y tóran y ddiar sína an buchalín múnta.
en vlianwan en shiris mwinu dovralach shidul samachri nachwil magamon nachtruai mushkealsa ukolediyasa samachri areba imohjartlar Taiderumohanse let the veline rise arine glore not a war fell Nachom ilabria gusi Mohim Achayach Nil Marahena Machit Gontilu Suvrish Mochri Nachtruai nach weitig du chasreitach Sane brate trum keitach Uwans godochri Ach schilt in jora os kinda kontra ke de farjar deutsche stuga tauniki Ramage Grama had Roisin el Safdíon sin as Cornarón agus Tóran Castaice. I bhí sé déaganis an chéad am í thoireileta ein agus sinní bríd í áirta as Indrháin a Gunamara agus chuna muid fáilte rohéin ar a stáitse balaíire. Son Tóranna díras bríd na grésaí na sála áda. Sní gai grésaí na sála áda Rog me gradia of na tenho Ach da wachalinya banyas Eiramba klabuyen no hate Io ne vade la Maria bani hai men coro leit dach no lama ach sheitin
Kintain agus da chaliocht aga fanaram smewa do wale Gais nach Giliocht o bocht me Gana maher na weher No ba wele nyach bo venyerin Ayanach egod moak sawe Marnie lera mana krasa wadi Martane jora gomagalo Ahni doirit Belesayahna Badalerin hargo courts novlahes Angay dari blai kliagam Edon garho lagonyaro Kehede kenya kama bilistarin Isitachtarom Ensnabori kama Kahameno to vedalostin No kagonim to egabale Nachti vester kelli ta amalostin Gais nach gonim en arsenyor Nilo na torbi emofoki na krona glasa Stamach ma kloben anham Kenetina me eve falha Maro jagato gukyon shivilta Agus konilom Eifeskaha Nach mij mochontra Godina Gokinte golwas ni fada Kurmili mahagay Gwna had y fryd I orta yn sy'n esyn drafan agos gresi na sal orda. Nes, ti'n cymryd gyda ifri 60 agos siobyn eisiau ti'n mwy hodjarnoch sy'n gymortas. O hi wychyd o'r ange a chymrbe, bai sydd y harlos ar nhw yn yr efes toran sy'n hart na bai marcan í na moltúirí gá réiteach tíobh hálann seo agus bei daoine an ngluich a réis le híon dar a hórán agus órán scipuí.
ach ca hamid chéad chuide réite chudas a chuidirtú agus ifir seach dégar a glár sinna Mícheál Cúláin as inis mór il an ár. Agus an tóran I ddíra sé ná óna yes ní. Es chamen shau mar vi men gan ish gan piant kravo es ni khonyo khfar fal me أصنعت مخموذيا بين قاش يا ريش نمكوليا مارشي ستاش سبين غلور ليش ميجدوك مقرايه أرنيار سمخري سكنتين فروق هذا كان تدفراي قوني نوبك سول بلاش بوق ناخينوغي فانكريست خامالام سهلكري فولا هنديا نيوارين بيومي شيمالين gon me supposed a jasnini Schave kai de dona esireti machna kodu Nahar jarl shan rail tolshi Sigal rum machsantli Eni bil shach mulna kyobe Khoyken na gjoye Sigrian nirskart shi fosara Khamor vorlemavian Seta kulin trail shokfanyoch Waga fil tegar gakluase Ta grua marna rose Esan lili gebrische reid Esan nachfado jauch nasloate Ebals Marialer in stwyd van Marachnater chapadielostinde Edorenishni Es chamach shis was in efacht
is a cwr lefen y chele, on y tamran y gregi, gal yn trodl leis yn tri. Fa chalon y gan yn elw, is ni weli bwyl yn tiw, is paras yn y can reitio, a fy gwn y ias ni. Is gawin se wil bares, fwy hoch di wan partje, sa hifris rin Spanje, is e alle fadlerins, en hele pin Amhránaíochtas. Nach dúran hen lavje, le sol skormation party. Avach gún jasnini. Snach amor an to the regni, Nahar a rog oblian riverei, Sal ma caio fernis tirene, Na ver for arist hoin. O Hercules a ghiolta, is can wagen je weg heen, ach ja galeg loch leen, zeggen de shanchar til rind. Gormagi. Gryma had vi held mi halo cool an sin as inis mór nárin agus úna yes ní casta gishinné inan se chlán. Cechi haine lib wan sib salta go só as a méidir tá clostí go dí seo. Wan, holabasob, dia lib. Sian sgwaka sib jydeir chomórtas sib ag rai locht an erichtas bala erbyn seo agus iad picasúas na marcanaí ó na moltúrítáin agus hálann seo tá mórad ní iráin agus pedar ó cunín agus leistíúra chuir an erichtas máirín na chunacha agus bhí siad sanna picasúas na marcanaí ó na moltúrí agus agur le chéile agus siad sunnanis bheits san an pápéir a hín ein báil agus inseos Céméidir bheits a tíocht ar éis agus céithúchas ar éis agus siad a tharlos sa gás sin ná go gasa an tiomíthóid ó an scipaí agus sin an sin chuidir na marcan íle le chéile ríist agus sinnachaí mé buithuirein. Agus ar nó tá mar a luamid ag túsa scéil tá coran agus búnóid agus 1950 le fáil ag muitiúid Chúchéad agus bún airige ag dar háit agus bún créú agus tríchéad le fáil ag an tríú háit. Bhí mar agur a cór heachtarach a tíochtta stechain gur maithacab sa máimín tá sé a géisteach sa bain solta go só as Príomhchomórtas gur maithe a bhéirí Margaret agus Coppla den eile freisin chur teachtarachtaí ag daoine go ngóthach muid siar blianta fada le hab ag an iireachtas agus nach bhfuil ag iireachtas na bliana seo.
vi sé seo higan neireachtas cheapan le bliantach ní réidir leis sib teisteí na mbliana. Johnny Wartín Larry hir tá annachtaíochar siad a Johnny go letir ard. Ach bertile hir uair am lua freisin bhí chuig na hiireachtaí fadó fiarach lá go mór arnú na bhíte mlá clia sna blianta siar. Sin máir a cholman Johnny I chunacha as Guiran mór a garú ruach a tánis a glún dulcáin im lá clia agus Pedar Tammy mac dunacha a mohar buí a garún ruach freisin. Tá sé a cuimrúarí ag an neireachtas a bháide agus a féidir agus a Johnny. Nis rud a Harlíns ag ihe choraní riada le rint clianta an nuas ná gomrunan an radio gradam rinnicínt. Agus díntara ag tráseo gonaiche na a bhíns an brise seán, mar bíon mai písín bag a fánacht an ún sanál nó go mai na marcannaí chur le chéile agus fisain cevéis agus cimméid a bheits a tíocht a réis. Agus ní le náróir chúsaí mlíana ach an erid táthar le bronna gradam an radio freisin. Agus inis tá me le gluich bhirst agus fácha me an chaint Jacobson le díana agus an scéala ionse chib. Tá me le gluich cheanare RT radio na Gaeltachta Geróid MacDonacha agus freisin an olamh Geróid ó Túthaí. Tugaí bulabasób tá siad le héachta níos. Gurmín maid Wartín. A cháde cholah líon an líocha sé Uí Riada fáin muide an RT radio na Gaeltachta an 10 gradam a bhronna le aantas a thuairt agus le úmas a léirú go dhaoine nó go grúpa as an obair atá díontacha le pobl na Gaeltachta agus na Gaeilge choirín cín agus ar nó on teanga chamá. Is sa 2007 a bhronn muide an gradam seo dosach bhuaisteoirí Uí Riada an bhliain sin agus ó chuin Edwarin í Cheocháin, Sean-Nós, Mansín ó Fianachta, Máirín ag Níolis, Óran í Choraí, Johnny Lehane, Mike Denny O'Shea, Pobl a Charrain, Joe Steve O'Neachtain, na Gaelóga agus an orra an talamh Geróid ó Túthaí atá an Sean-Éanach lenne nocht. Im líana tá gradam RT radio na Gaeltachta le bronna grúpa le. Grúpa tá Skype fud fad na tíide. Agus níéach muide de leogathúirsta níos an seo a stáitse ná an bháineach bach an erid. Tá mé cinnte ghfuil go leor go na grúpa speisialta seo, tá sé linnean seo sa City West Nocht. Tá roion teleach sa mála géisteach leis radio agus fear roion teleach ba taimí cheart líon na fírinne. Ach thug muid chuide éis go olamh Geróid ó Túthaí le bag an cónathúirtain. Agus díonna sé bag an cainte faoin an grúpa seo agus fógró sé cé bhfuil gradam RT radio na Gaeltachta 2019 le bronna. Ach cuim le méidseach amá agus muide cuimrú an grúpa seo. Is cum caltasa, má bhí róláitsa beag sé beg nó mór, bhhailinn buchas a ghlacha leitsa agus cuimrú an tionchar a Jimir tusa agus iad siúd ar fád a heas an éanach leit. A cháirde gur sin fáilte ra bhar an eicilm an talamh Geróid ó Túthaí. Gur mágad a Geróid, tugann tráchtarí áirithe ís nó ré na himní ar an ís seo na bhfuil muid a maireachtáil san nóma láthir, agus tá údar leis a lipéad. Tá an planéad an cinna déanna féin i Muel Basca ag an athrú éráide, chothirí sort na tubaiste le feiceáil hena féin. Sa chóras caidir a bhí idirnáisiúnta, tá údarrás agus éfacht na náisiúnéantathe titithe go mór, stáit olsmachtacha go caithréimach. Mionlig faoi únsaí á gíopa agus amrú faoi chois. Ó né gorsime i náile muoine agus in né góir mún cheartan duine a dul in olcas go fada farsing ar fud na crinne. Agus i gcuid de phríomhstáit an iarthir liberalig ridirí na mréag sa díalat. Fua fearag agus fatias á léirú ó ghubh go dubh híaltha sna tuairiscí nuachta sna mór bheáin.
Bín cún sí legánta gestar nóla feiban agus ainis agsúla timppel na crinne. Ach tá gné chomónta, gné huntasach hasavach a baint le ráirta na himiní atá á fallingt ag pobbil, hir huigas has fud a dain foi láhir. Marúil, édóchas agus lágvisneach. Ní credan, nó ní ecin daoine, gur féidir leis duna éanair, nó leis mun chólwadar lena mainin séanú sí, bart dearafach fiúntach I dhéanamh, a dáróch, nó meach tunach dá leidige an ggóras achnamíochta agus sóisialta a bhfuiliding réimiige. Lechéad blian ó hin sa blian 1969, hí spirid radacach ag bara agus a bláthú I ddíortha agsúla fud an dain. Sna stáitiantathe hí ceannarí an cinna ghuirim ag éileh cearta dá muinter. I Brag inarthar na Eorpa agus a baras na Franca hí léirse móra in an chóris a bhí réims na críocha sin. Agus macálaí na glampar seo le hairachtáil a go leor tíre eile. An seoinéirin hí Catholic na sé chundé múscailte iad ag éileh bon cearta agus cónanas ón stát. Agus sa ghaeltacht, bhartig buan chróga glúiseacht do bhunú chun cearta síomhéalta sa chéalas lechna den bhocail sin a éileh agus a bhaint amach do bhaintear na ghaeltachta. Údarás láidir ghaeltachta san áirimh. Ar nó bhí réamh heachtarí ann os na trochadaí I le. Ach bhí clár éileh agus aibre a cuimseach ag cearta síomhéalta na ghaeltachta ó lá a bunathe ag deireadh na seascadaí agus bhí éifeacht lena Marta. Barta agóidíochta agus bolscaireachta. Barta áitethe agus politíochta. Barta tóiste praticúla an talamh mar a dhearfá. Obair órásach na geard cumann, agus na gcóir cumann. Scéimena isce agus séirechais, fáilte hóideacht agus sconáníocht, cór credmheasa, áisina sóisialta agus síimsíochta, choláistí gaeilge, tionscnimh éidechais, anúchan tradiisiún na mád agus an teanóis. Bhí torra an mrú a chuideag an stát chóras agus foliteoirí. Tháinig radio na Gaeltachta in 1972. Tháinig bara inistíocht agus ostíocht I bhiontar thionsclaíochta. I náma sa drá bunaíoch údarás na Gaeltachta, cé go teornta go mór fada iad na cóchtaí a brunach an údarás, ná mar a hawla nó mar déile ceannarí glúiseach cearta síomhéalta ón tús. Fe tamhfuil gear, údarás omláin tofa cóir bheith a bhí san údarás. Nó gur gearach siar ról agus bhuiséad agus gur athraíoch struchtúir an údarás im líonta na déine ó 2008 le. Bunaíoch TG Cahar bail agus dás arnáil visual closáirc agus ilmheáin I gceantar áirithe Gaeltachta. Forbartaí agus fostíochtaí seo a bhí teanga bhunaithe agus teanga dhearafach don chuid is mó. Ar nó cháirde in aóin na ngáiscí seo a lean nó a dasgur chuidhá as glúiseacht as barta glúiseacht cearta síomhéalta na Gaeltachta, is cás éigeandála san nómí láthir cás na Gaeilge sa Gaeltacht. Áras faoine bhfuil in ande mar phríomh urlabhra ag pobl na Gaeltachta. Ach is obair don ghlúin atá suas in is ag go chuirt an dúchláin agus an éigeandáil seo. Tá glúin bhunaithe glúiseacht cearta síomhéalta na Gaeltachta ag dul níos. Cuid na léachra mar a dúirt garóid imethe tlína fírin na hena féin. Rinneadar go leor ina lá, níor an siad an gláid, níor dhéal siad don édóchas. Tá aitheantas agus ómós a daldóibh. Is ceart agus is cóir mar sin gur glúiseacht cearta síomhéalta na Gaeltachta atá gradam radio na Gaeltachta á bhronna im líana. Agus an gradam seo á bhronna an ocht glúiseacht cearta síomhéalta, tá aitheantas agus ómós á dúirte going. Ní hamháin de cheannarí agus do bhíl na glúiseachta sin. Ach an aitheanta sin tá ómós ar heispáint don bhisneach agus don dóchas as de féin.
mar ein sí inspiráide de phobal ar bith atá faoi bhrú nó faoi leatram. Crochfar an fleach seo sa bhorthalle I gceann áras radio na Gaeltachta a gasla agus I Conamara. Beg sí an sin ní mar leacht cuinacháin, ach mar lochran misnig agus inspiráide don na glúinte a thuchaigh har an táirseach isteach. A arabh agus a bhnáibh glúiseacht cearta síomhéalta na Gaeltachta. An seo láthir nó peáit ar dain ina bhfuil si bhgéisteach leis a gréala seo, mo ghrainn sibh. A bhaintear an oireachtais, cuirigí in uail le bhór dail, bhór meas ar an muon chróga a hasan fód ar san phobal na Gaeltachta, agus bhór nómós don obair échtach a dhéanadar, faoi bhrat chum an cearta síomhéalta na Gaeltachta ó lá a bunathe leichéad bliain ó hin. Guramahagai, Guramahagai dá dhearúid freisin bhfuil a dhearab agus chógáardachas le cearta síomhéalta na Gaeltachta. Tá pictiúra thógeal gon dram nach bhfuilinn seo, tá pictiúra dógeal tíomhthíar go mun seo go dhearúid macdonacha agus go dhearúid ó túthaí. Agus tá sé do fannach go faideach ar cholastáitse, agus tá sib sé péin bhil a dhearí fannach go faideach go bheice sib cétá tíocht ar éis le híon dar na hórán. Agus tá séans má bhfuil na multúirí a théanana fannach go faideach, má ní a sacab san cétá tíocht ar éis an nuid, mar bhí sé do gobad as ní an ceartar gon trúr, ac o bacant le chéile chulaganna a tuairte dúir im héin cechaí cheap siad san na bhíodaí. A charéanús, le go mai an criú séine an anagháil deanghil leis dram tá tíocht ar éis seoadíad, agus an cúgur ar fad tá tíocht ar éis as na ségan I dhéag. Tá colm ó corín as na mine a tíocht ar éis. Sinna ifir I dó bhfuil tuirí. Tá ifir I cehead Mícheál Ó Connaíla as mucinach idir á háile. Tá ifir I sé máirin í chalim as gorta tabair a gunda lua. Ifir I nuí Ciarán ó Galháin as a seanna phobal a Bortláirige. Agus ifir I 50 Róisín El Safti as Cornarón an Indrabán. Snedíadanis an cúgur atá tíocht ar éis agus sa mé órán scipuí le Casa Cup. Be mu de fannach le hub gichan Písín beg nó go bhí me in liste wai Nancy in Seir Ball go bhecimid bei colm Jimmy ar I géideanna le Casa go bhecimid Centórán a bheise le Casa. Tá mu de géire ar meannachtaí wai cháirde le hub chud anún chafada leis an ngearmáin ag Félí Pike agus ag Engel atá I ggéisteach le Uí Riada agus níos fuideóhhaile san éir go Canada, go Montreal, go dtí Lenta Cork. Beanna bhí chuig an iireachtas I héin sách minic dúr muid bolla boschód. Cárta fáteam níor a busta ach cárta níor ó cholastáitse le hí cholam Jimmy ó Corín as na mine tá tíocht ar a stáitse le hí an dar na hórán a Chasa. Agus I ceann I ddíra sé I gamuid fannach go mé sé stidas a chuidirtú. Cuidir muid fáilte ribh níos ar a stáitse cholam Jimmy ó Corín as na mine. An tóran a ddíra sé ná an lochaí ar a písa.
Moshahanik lochestecha gums near Wahalum Wibishi. Or Yashi Salodin Jasarums Poyakurilum Maniwo. Marachidor Mavi Wawarlum Ni Wahinian Lassa Hineru. Cause na wona dia family no lochayar peace. O hok to te khayl khini mishyar de peace. Achtarn to son tanamas no godarni chan kete. Racha shemos khatem mani rom go wol mamora pelor. Cause na jibriar dangel man ar fasen in heron. Shima dangen se karakter lahskrivo. Kasu parpui valoch yese panoch de leshetile. Hon allen nakelesh se diarshe kashkriwa. Mohshrem kukas garam no nanin to edrimal. Erem khok mo vanoch lets mak dego gurun ta hort. Njart gorel de chare de guselagon de nawit. Maar stocher en passen in loch jares en hoi. Cos gor workshops er kai share ye could challenge in block. Washi har no gatish da khul do khla sergeant. Schoshin gar wo krachen khayir de mlako. Odjeste she chapel go chagunyan garde snira blases shungo majana na foki log vegare o hanik mishish da kharu sigar shorangun torne kostaire shi go hagen to go so khoshi yargun tomro o khamen like fire rus magem hochter mogmone Snera blaser begon tranga gum macha pishin begon stompo. Hanikat man tevelinus diarsha kangelia. No kaja hoyus no bursha ed wanchu khigoyno. Achorachem mishaman yib nach kahar rohan yibre. No gaman mish frankishas lochjar piece Ramagi. Gwna had chwilym yn chedyn elenish sy naglych na ymwyhod i fyd i cehyd. Syna Mihal o Cynwyla as mycynwch edir ga hale. Gwna mynd falter y fy waicel yr ystadio. Agus syna dwi'n dy wal i'r unig ar etis go. Yn toran ydy'r se na taliwr o wago. Isi segi tabur shakhe mission fanyemu. Shayak menani budashis pulach tisnu. Vigro etri lasos lekin mar vladnanu. Is moyar kushimish nirlekshim kolan selam. It's a gone some hand ready grato leha. O those coin dollars is leaking you hand istal. It's a hoid on the lab goes away ancient not the lad. It's 1 inch pog village to mark the veiling dalls. Esa aludu agoni fos me homarar. Ach pos mental win is a good own mahal.
I just imagine to cry on the shell gart, snach see the coaster, say a fatty at Norway car. He said, all you need is work for so away, Marar. The hot white need dodges to give more to chach, good chach. Could she said the horse on so teo to knock down your lat? Is a mark to Smakadara, swinging at me to a hoeing on her. Son, not mean fast bin for dagen is fair. Bin ik bin machig band my love good no grave. Bin brod on prabos on braka like snob gray. Is mustodin fuile chrom. Ik ga brullen van je way. Kom maar, oké. Toen mag het wie hal. Even de Sean-Nós en Gedenelle de Uí Riada. Dus zou we maar niet galm als gorte tabud, grukke tabud gundel luai. En hoor aan de Jerusina Arto Cali. Vi malafades met aren chanini, skati archiali akasus anime, kasu chafalu ganchini gandini. Meshishi sayanu moshkrishta simbo. Nirvades nirjar gadanigar tanti. Sniru chagat maro es Jeffrey shadiam. What's the matter yelakamianto? No kaje an shara naruekon mohihu ezimbo. Stranchar bart mishas kondai namima. Aha nikeshta yenu moshkrishte. Aha nikeshta lasumo fuipa. Stawanenya mui garvata dunia zimbo. Nigrele la stranchari hartonati. Nirhan geria wes nihaki agi. Nyalanen shama enes monin vak. Stamaru mer ni horenda jijan zimbo. Mashis marik da dehera hogan nehiho. Manadora da chini fasku na jijan. Mila glor da yana willigat da mogiolat. Most the new art na wal kasula Christi zimbo. Arustad da hanmaragus liggat de hiamse es eger nar halatu a gul klina jiek nana jahantun tilana hayudofine shall be mishmor traveler geshen marenim se zimbo. Oni anisti taverne Roman sechlisha Monaranga granart fantake shoie Es vouchet na galus verlishkeruiri Snifu da galimentashtera yenu ezimbo.
O tan ni shoshkas tan yala giri Cause ni alla tashtar of ades a healer Shoots as a balagas liane gajira Katrayet na galas ka kartu na gera zimbo Enshin lagart molishgal go kiwel Nar a hil shagar straglaras kondai na mima Aget you a hata wat is a vriste Gefus lata fatan cross of weepa zimbo Hashian trejigus, hashian skansal, agus liog meje chas niro garda gan chwech. Hog mama watagus wel masatiwa, stek ma arto kyalui, shincha sagrisi zimbo. Gramina maiga. Gryma dywada, maada ni chalym balaira, agus a tóran castake. Om I hod ifr nwy yn ysio fwyd glwych ar eis, ond hyd yn elfesain. Agus yna Ciaran o Galwan, as y sian o phobl. Y bort laidige, agus an tóran y dyrsia, na Kitty na Gumman. Niste hanes din balle shore, niste vishe gom der noch gelior. Ner ein ting an margo janes na skaringlen grior. Near hanig daddy chan retig, carviste am nago. Fagum slans benachtigam jeltos ni chasmen grio. Near churug raum kurim na falte no haniesen trad shahis. On orgar charig magra yal god gos malive of noi. Nistolioga William she posta gos dar no masto ni fir dar laur ha hiesm foka esm malaban ogvim. Jan hing she kapuerter nern tocht no mulin de glas around. Bad no kute darer sandver hoch skingren naun. Skrihing ladin no goeling, hoklistile hevakri. Nisse jenar jokker vedar dom, ska bo singan erdi. Mochogan mishes muspedin mil til egohug. En ilanin kvilenar nevner mare lauren tengesog. The folkinga militia belin, nes rasking fem heavy on vocht. Agus skrihing liter go febus, consolus a levre wing. Kan no me vestigus brichte, ne vadigle seln ver. Snivar men soik sjochui he, gvas skimilerad. Skylender skilelom skiesi, maar weg allen chweer glas.
Smarvaimis bannensen tirsa orchmeshies mach. Heim gemacht meiroch, snie haster de chach mjul. Ní orbui kommer flata serske ní nan malong. Maris rek bochte chyrug chan fain me, da vainhoch jen charten koor. Sniessen kavis nager viar me, nar fær elles baralt na bond. Jere kittina gommen na kjen me, skjol festen gasellig ljam. England tan klen og sleve, bem sjallet fa jøgne graun. Da få synge gannesten ser hå, stan sanger da mederlaum. Smarvai førsing kengel til næring, og rachum og ren naun. Gormaguf. Mae ffer hiran, sy'n dyna rwyfyn dyna diarnach ydyrtw, agos heis yna sio hasamwyd, sio mae tecu i gyda yna tiwm i hod y diarnach. As y gwgyr a hannu cereis, agos sy'n i hod ifyd y cwgdeg, rosin el safti, as cornarwn hed yn yndrafan ag yna mara, cyd ffailtir o hod. Agus y tor an y dir o si na mwy chalwch i'n ffein. Hoisere galt, mwy chalwch i'n ffein. Hoisere galt, hys lygan i'n barnach, ys hoisere rial, mwy chalwch i'n ffein. Nach fado em shira, nach fado em shira, nach fado em shira, mwy chalwch i'n ffein. Nach fado em shira, son glochan yn ieres, gysiol y dinira, mwy chalwch i'n ffein. Gwel ser carainche, gwel ser carainche, gwel ser carainche, shachashe stwd. Gwel ser carainche, sni fos y synish nungwisha bod no. Nach fado em shira, nach fado em shira, nach fado em shira, mwy chalwch i'n ffein. Nach fado em shira, son glochan yn ieres, gysiol y dinira, mwy chalwch i'n ffein. Master boys wore, master boys wore, master boys wore, ma machine green. Ni grachen chans mo, la hybrin chans godes nach in drach was moder de chalwch i'n ffein. Nach fado em shira, nach fado em shira, nach fado em shira, mwy chalwch i'n ffein. Nach fado em shira, son glochan yn ieres, gysiol y dinira, mwy chalwch i'n ffein. Ta kapulis kara, ta kapulis kara, ta kapulis kara, ngalele mi. Ta kapulis kara, gerikles panchugum chalwch i'n ffein. Nach fado em shira, nach fado em shira, nach fado em shira, mwy chalwch i'n ffein. Nach fado em shira, son glochan yn ieres, ni ekim emlina, mwy chalwch i'n ffein. Ik boen vroeg na kiele, ik boen vroeg na kiele, ik boen vroeg na kiele, zesstrik aan de baard. Ik boen vroeg na kiele, ik boen vroeg na kiele, gesjoed als je green is, dat prachtig nog aan. Nach fado em shira, nach fado em shira, nach fado em shira, mooi chalwch i'n ffein. Nach fado em shira, is niet ik je memlien, als gesjoel het in jira, mooi chalwch i'n ffein. Ik toen schaar de moor, ik toen schaar de moor, ik toen schaar de moor, ta sei moli. Ik toen schaar de moor, ik toen schaar de moor, gos rekkalu kjana kapsanik shizir.
Nach fada wem shira, nach fada wem shira, nach fada wem shira, mooi gelog in veel. Nach fada wem shira, zo'n klokkan en jeres kushole din jira, mooi gelog in veel. Shepherd in the hearts, a shepherd in the hearts, a shepherd in the hearts, a good clod in the thief. Shepherd in the hearts, a shepherd in the hearts, a good rigga shamachi, good gelog in veel. Nach fada wem shira, nach fada wem shira, nach fada wem shira, mooi gelog in veel. Nach fada wem shira, go shoulder din yeras, nie ik je mem lila, mooi gelog in veel. Shemakwanin mora, shemakwanin mora, shemakwanin mora, mooi gelog in veel. Shemakwanin mora, has pilot is water, mooi gelog in veel. Nach fada wem shira, nach fada wem shira, nach fada wem shira, mooi gelog in veel. Nach fada wem shira, zo'n klokkan en jeres, kushole din jira, mooi gelog in veel. Wie pont go jedo, is wie pont go wamo, is wie pont go jedo, ik mooi gelog in veel. Wie pont go jedo, is wie pont go wamo, is godelle lerno, ik mooi gelog in veel. Nach fada wem shira, nach fada wem shira, nach fada wem shira, mooi gelog in veel. Nach fada wem shira, zo'n klokkan en jeres, kushole din jira, mooi gelog in veel. Bad belke spad more, bad belke spad more, bad belke spad more, ik mooi gelog in veel. Bad belke spad more, bad belke spad more, kus lingus wie jol, ik mooi gelog in veel. Nach fada wem shira, nach fada wem shira, nach fada wem shira, mooi gelog in veel. Nach fada wem shira, zo'n klokkan en jeres, kushole din jira, mooi gelog in veel. Zie joedeldi, jedeldi, joedeldi, jedeldi, joedeldi, jedeldi, semeli. Zie joedeldi, jedeldi, joedeldi, jedeldi, joedeldi, jedel, mooi gelog in veel. Zie joedeldi, jedeldi, jedeldi, hoppeti, jedeldi, jedeldi, hoppeti, down. Heideldi, dampeti, heidela, dampeti, heideli, nadeldam, mooi gelog in veel. Kom maar in. Gwna had Roisin, sinni Roisin el Safdi yn sin, agus sin yn is, heisir ag oran lygon, ni'n am ddasle dyn yn sin ach bolobos, agus ar nhw mas y Sbaen, gychwylw hynny, y fi ystod. Níl sé isco híochtar stáit le hí comórtas gon chinál sin agus ar nó. Ní a tá isca go trúr a bhín seo a chunéad na moltóirí síle agus Lilis agus Josephine tiúr muid bolabos go péin bhla é. Bei písín begoran, ní bheith náid sinna le goran beidir go glúise muid ce an targus mar sin, bei muid le glúich ar ghuiine bálbeg. A chún sa bheits muid a fánacht. Chola me scélín beg siar mí bealtaine, bhfuil héis mí bealtaine. Bhí táwachan an ara, bhí na bealtaine. Nus, beidir scélíní gon chinál se go minic a chluise gan iar gur hála sé siar a baile séineach. Ní hála sé siar a baile séineach. Níl mar le rá ce hála sé, a hála sé. Agus bhí an polaitiúr seán agus bhí rion rudí tarlú hímpel a cheantar agus níl laur sé amach. Agus beidir na bhar is scatí, bhar is laur, nó nimar go bhfuil a ráid. Ach, níl laur sé mór annach a morbe. Agus bhí éilech déir nar a tháinig lán lection, nar a cúriú iad lár na bháideach, bhí híchan cáilteige. Ach, ba fearra heníoch leis a galamach ag a teachósta, agus cúpla deachól, agus rion fuisce, agus déobh fápéir agus mar sin. Agus bhí rá fá ban ráró. Bhí ceanna bháine acu ar fortí bháin, agus bhín ceanna le fortí eile. Ach, haid sé dosach go dtíon teachósta nach, well, ní mar anna ra úmas ó bháin, ach,
bearlach go cháil sé híchan a theile, gur mu ar gcuisne. So níor se bhádastí hanna hí seo timppla 7 héise an táchaáin, tháinig go fearseisteach anna bhí isteach go minicán, Sean-Ní. Agus fearan ar an docharán ach bhí se bádaráilte. Amach déanana ní hit istíin is sa bob, chaid se gáil go dtí chulagan eacab, gus pleidiú bhálarab, agus a caint le ach chu sé suas go dtí mógan echa murbe, agus as sé caint leis agus bhí se go bhádarail go láidir. Agus sa hí gur sé cinál tuairteachó. Gus nó bhí taime chuide an drama bhíiste hán, na bhí sé a bainte sa bulletúir, mar níar mór an has ána dear chuideacab. Ach, an páballin sinna bhí garó, ní achtar a chuide idir dá fob. Agus céadúine sé an fear a cháile híáin a chu híocht go fáda leis boballe. Le hí síimre sa bhéige. Is níle samsar a blogum héin bainte sa binteigh na ceilente le na híomhach Sean-Ní. Agus ha baintéas agus a picha i ríistead. Ach bhí bhád ní smú úmáis sa bob seo gon fullaitiúid. Is níor a se bhád Sean-Ní na bhád a chur a chreicineo, na a tháinig fear a fob amach agus thug sé fuagarró, mar a stoppad se go gurí macha. Ach ní stop se, agus chunne sé idir picha agus a picha agus a picha ar a bhear a cháile híáin. Ach chéad an tháinig fear a fob amach gus rug sé gholanéid. Gus bhí sé go lethirte machtíireach go doras na ar láid an pullaitiúid. Tiile deolann sé a Sean-Ní idir se, agus tiile deola agus dúnéad. Má dhealtad a chláb mór a bheith oscailtead tá tú chur amach. Gus bhreanna Sean-Ní na réis tal an doras bainte amach agus dúirt sé. Tiile deola éid idir se, an oscailte sa a chláb mór sa sa gansel, bheith tú héanaiste agus bheith a híchan cuiníad, ach bé mis iste máileach ach sa sa mó go brach. Sin sé dúirt sé leis. Fanna muid písin beag le leis a tora agus glúchiime chahirirlach bhard stúra an éireachtas sinní máidín de brún agus tá beagán le ráice mar tá buíochas le ghlacaice agus rudí beag an chineáil sin le hí ócaid gon tóirseo éireachtas se main rá beag nach 16 in óid cédín se caite, so tá riint le ráice so be si go le brunna freisin báil be si go le brunna an chorann agus rudacha. Íar mu ar híochtta dosach agus pí bheith peinte rá. Bháirín, mar deidir se an hiúnín fadó san órán tá bháistecha tíocht na spéire agus tá lán galún tíscín scach brion. Tá bháistecha tíocht tá mu láirteach a bháirín go gluisirúba le. Dé le. Uachtarán in éireachtas agus a cháirde go léir. Agus muidir teanú le buig fuinte na híthe agus chlásúr na féile 2000 agus a 9 Thar chean bord stúrtha an éireachtas bhhailm sa cógáirdechas ó chrí a dhéanana le chuile omathóir a tháinig a níos seo ar an ardáin seachanacht. Agus buchas a gháil lo as ihéid an sco a haláthar dúine sa hala agus díobse atá géisteach lín ar fud na tíre agus ar fud na crinne. Sílam go bhfuil búlabás ar le a dul dóit le thomathirí ar fad. Ar muochas chomaich len ar locht féchanna, thug sé bhana éisteacht go deo don na thomathirí, rud a chuidiú go mór lofa agus le reachtáil na híthe frí chéile. Bhí ar moltóirí Seosamhíní Bheglioch, Lila Solére agus síle ní láthart ná síle Tim mar a bear an átha, Har a bheith cruógach le cúpla óra chléig agus tá muid ar fad ar bís leis an tora a chluisteáil agus le fáil amach cá mé chuirn Uí Riada lonathe idir seo agus éireachtas 2000 agus a 20. Mar atá ráite go minic is moltóirí a bhfuil sa hala ach a nocht níl dul thar an mreith siúd atá os mo chóir agus cean scríoba Uí Riada á dhéimhne don bhliain se thugainn.
Agus clausúr á chur le Oireachtas 2019 tá cúpla rud ná bhiste ará. Ifir héan is mór agan a gcónaí an tacaíocht a thugann foras na Gaeilge dóin, idir bhuainú agus corn atá bronnta acha donna Chomórtais éagsúla. Dar nói, tá muid go mór faoi chuimín ag ar nurthóirí as a bhlathúlacht. Agus a nocht is siad RTE Radio na Gaeltachta atá i dteanna oíochta ar Uí Riada, gur a míle maithagaí arís. Mar is óildíobh le dearnas tugadh faoi na dúiseanna litirtha agus na gradam chumarsáide a bhronna le linn na féile, agus leanú leis an gcur chuige sin arís im léana. Is mór againn an clúdach a thug TG4 agus RTE Radio na Gaeltachta dóin don dá mhór imeacht breise seach, chomh maith le himachtaí seanmhonatha na féile, agus tá buchas dá réir a dul dóibh a réin agus donna meán ileog a bhí againn agus linn i réit na féile. Tá me lán chinse go dúirthaí lár stáite a craolú beo ar TG4 a réir agus atá díirithe ar na taibh ealaíonna béal i measc na nína óga, go dúirthaí sé ardán don óige agus go dreisióidh sé an spás na healaíonn tradiisiúnta hangabhonatha ar a bhfuil agla berte, lúbíní, scéalaíocht agus airiseoireacht. Mollam go háard chuileanna ghlachpáirt sa chlár agus TG4 tain as a bhís fad bhreithníoch. Mar a dúirt me, craolú an chlár sin beo a réir ach le cúna dé bei deis againn an tachréalú a eiceáil amachchanseach. Tá muid go mór faoi chuimín ag muintear chrónán as a dacaíocht. Rinne siad san cionn fir le cinseú go mar chuile rud na cheart dúin agus do chrú ileog an Oireachtais. Gabhamis turas sláán a bhaile ar deachtaí bráchrachais as Alban, Ilan Vannin agus an Bhratan Bheg a bhí in ggóluadar ó hús na féile. Agus a nocht is tóilm go bhfuil achantas molla agus buchas ar le a dul do bhuain díograsach dílis tomanta a aimíonn le héfacht agus le garamúlacht, tagraíam dar nói de iran an Oireachtais. Debrí siad san le dúireacht agus le fís chun chlár leathan ilgnéthacha legan amach I bhíne sin na nua-chuairimí atá lecha ar an Oireachtas agus muidinis a féimó mar cheann eagraíocht in á réimse. Gá an buchas libh ileogad líam agus leis an bhuireann. Is mór againn bhór domantas agus bhór nílseacht agus gealam díobh go bhfuil tacaíocht, meas agus ómós an bhór stiúrtha agah ar fad. Tá rothaí an aithrithe siar chasa agus dóigh liom go raibh sé tharbheith soiléir le cúpla lá nuas go bhfuil ard éile againn atá a siar leathnú agus aghaidh áthúirt againn ar nuachláin le crógacht, le misneach agus le dúireacht. Idir an leathnú atá idir lábha agus sin na siarthú I síl ré nua, ceapam gur phreisí bhéle ársa sean bhunacha na nascanna éagsúla agus na hachmhainní luachhuire is dúil de phobal na Gaeilge, pobal na Gaeltachta agus don teangaí bheo. Agus gur bhain an pobal ile Ileánda tarbha as an ggófortíocht, as an ggó ebró, as a gorgeous agus as an ggóluadar, agus as na deisina éagsúla agus na nua-gréasán atá crothatha le dearnas. Cluistear cuidmhaid cainte I láthar na huaire faoi dhéisina cainte a chrothú agus bonú gréasán, a chun géadaíonn se caite, hí san seo é City West, ba I an teanga bheo nasc. Agus creidim gur chrochaí an éile seo deisina nach beag do phobal na Gaeilge
agus de phobal na Gaeltachta éin. Sí an teanga bheo mar deartha an nasc adrainilig, an nasc idir óg agus éasta agus go dugadí go leantha sé álaí. Agus muidir tóirteáin is oireachtas na saona 2020, gealam sé díobh go bhfuil an teireachtas tumanta do chothú, do chuimhnú, do neartú agus do hreisiú ar nálíonn tradiisiúnta teanga bhunaithe. Tá muid go mór faoi chumín chomáid ag mar réad na Iarán agus ag peadar ó cuinín áirithirí an oireachtas gur 1,000 maithagaí beirt. Sigtar dom go bhfuil Martin tam cheannaín a fógart orm agus dar nói rinne Martin é héin éocht a rís a nocht mar a stúl dó a dhéanamh. Bannig íar fad sása as a bhfuil fanta dimochtaí na féile, bei affran na maine á créalú beo RTí Radio na Gaeltachta ag a híine gur maidin ach an mbliana is ón óstáin seoch a bheits an tafran á créalú, bei muid hús staire in san suite a bhóca. So go dtí go gasar a chéile sin a cháirde ag éireachtas na bliana se thugann I gahar na drábh ar ó ngáile, slán a bháile agus go mérimid beo an am seo a rís. Gur ma had bhádín de lead, dí se sa meach an Fan na máidín líonn seo mar síbhes a le brunna an chorin báldog. Ach tá cúpla den eile gúil mu géar ar bhéocht ar a stáit sinis mar go mé siad héin I dtíana na brunna, agus sin uachtarrán an oireachtas Mícheál Mac Éagáin le hí na buíne brunna. Sean-Nós ó RTí Radio na Gaeltachta a bheits a le brunna na seicanaí agus na dúisinaí airigid ar híon dó agus trí. Agus máidín ní chunacha le stúrthóid an oireachtas chomá. Agus bhfuil bos go féidir agus go bhreid hir an seo bhí cúd marcanaí ar fé na híche freisin bailile. Sin éis nó stoig go cheartarrá sé dé, agus tá siad an seo an torra, agus tá sommuid leis an tríúháid. Tá bhuan créú agus €300 atá dúis I tríúháid, sa sé seo buachta ag Ciarán ó Gealbháin. Tá séad písín bag siar ar chúla stáitse agus beidir go mar písín bag ar ní bheith bhád go dibhin, bei séad ar mealacha níos agus bei Mícheál Brunna Bhuain agus an sin bei Seán na Brunna Airige. Bhíonn se bhád bhaine bhfuil. Nebid trí, nis sa dar na háit go mórtas na bliana seo, tá bún airigid agus €500 seo buachta ag Róisín El Safti as Cornarón Head an Indreváin.
tá sí ar meallach cheappain níos mar deir me ní siúl fada tó cinn sé písín. A sí teag. Tá me ceapan ar a bhí mu dim le clia ag an neireachta san 19 agus 2015 agus inis 2019 ní le Uí Riada bheith an bhí Sam Maguire freisin an na blianta céanna ceapain. Mór an job san Sean-Nós bhfuil. Tá an neart gensach í goram an bala iarb tá. Éanús. An chéadáit churan Uí Riada agus bún óid agus 1,000 agus 850 euro. Champagne an oireachtais 2,000 agus an 90 mar in í cholim. Man is fiú siúl fada bheith an, le hí capán agus 1,000 agus 850 agus tóir fadaid. Ach, héile gúil cair stip le clúisteil inis. Bhfuil, is sí cuiníon áit a céint. Ceart go leor tá pectúí agus chuile hórt rá dógeal na a bhéis beidir stéhheil a ggóir an castaice agus tíana sí sin le cúna dé. Bei sé banana hecht ar a stáitsin se agus láimh chrathe lethe agus úr gá gáardachas i dhéana. Gur maithagaí bheith i ggéisteachlinn ar a rédio an nacht agus gur maithagaí se sa hála inseo a freisin a chunne cúlad ar deslinn ó hasamid ag 6 chlog. Agus tí hir gan stáitse agus an áiteach dhéile le hí guglaisí ar a rédio muid hí daoine a gobad arnú an san áil tasá me leis na rónaíthe hí winní í látharta, Éimir ní Ari, Mary Jean í áharta agus mar riorthóid hí Babí ní Chúláin. Na technóirí I bhín seo agus atá seo a gúnaí an balla Europe, tá Cian McQuawie, Sean-Nós, Brian Namick agus Marty Curran, sin iad na technóirí. Paibbliocht agus Físeán hí Caitríona ní Bhil agus Micheál MacDonocha. Agus a gasla hir a gunamara, duty hí Maureen í Chráibhsí agus hí Gearóid Bránach, mar cuasaí fuaim agus technóireachta agus Josie O'Cúláin ó híh leanúnacha sia. Agus a drám bhí breanúní chuilbhásile freisintí hir gan stáitse ó híh léirithirí ar Uí Riada na bliana seo, hí Áine Hensaí, Nancy ní Chistala agus Sean O'Hanley. Sin iad a lugaíad tuirmid bolla bosú ber fad.
Diol basanish achen Rudawan, Yermid Warini Haliminish, Mashada Hilla, by 3 effectured ball and la Kuna J. Beder, Tamadaligira Wade, a Hirtonal, August Oran the Hassa, August Kirchnomid Egishene. You worry Koti Venochter Regelemach, Tamaralib, August Marshanyep. The Lord just had the horter, my Neil. No. Full Bossele, Guarini Halim. Tashigal Shassa Suasi Gabsha, T. Harlan Shaw, August Tashigal Cassa, Steve Goran Rin. Nalabidi, Champagne, Erechtis, Nabliana Shaw, Ravilagus and Lide, and Shamla Clear, Marini Halim. Gurmahagidisht, Tasulam Gamen Hideligunich, Vidasavi, Masan Chatashib, no Hebi cannot be begested, August Iwan Shagi, August Haro de Behele. Good just launch about father because good made mid bill like on the day, live a guide ward no gallive and Tom Shaw on the head vanilla. All right, to order. Shaw the Wami studies you the legier a minion yeller. I guess Garage is Callum, I guess you the legier is much relashi. So Walla, Tashivalama Macri, Pinagoni, I guess Shatisha. Wesa minha nyaller vi wanish abo vinere vi Thomas mora kallan zo davlin hegan Hedge pop and vrachens na masiera walach agus jiri skafche kalani hortis lish na masi es harulish yakru hishkinis bihu chalan Da vekjes en babberes sjeers en jere boger. Bristi fad de barriers, lo jere genne vroge. 13 dan wag stille sjeronje foge, laat hoort aan de kalenier nina jeje foge. Es harulisje kruiskines bihu chalan. Takaliner walishar banyam the in ramske mahin you the chishan balishar ninuara and the can fort Fasi kasa shugala she's brisha medje branche snahamishan bavritje talarga maramske es harulish kruishkinis bihu chalan Takaliner walishar banyam the koskocha Jisu chishikaru estri wakla preti roste Narahichi handarish krayu wakata Liginchi alpangi hishti alanyamalen ropa Es harulish kruishkinis biu chalan Tajabagar walishar banyam da chafadrik Es on the near a box tree Sashkar na prati Narahakas pratik no walakas Joshankas sajanta Shawalishan na kalanila ni peke prati Es harulish kruishkinis bihu chalan Sishja sambalan balasha sishja maharagalan Baja sambalan kashal the mabalan alarda Tashangogan karalyanis barni Snaryasu armishbalan isjisam saida Es harulish kruishkinis bihu chalam Agal
nisa wogali matashvagal na trayalik a wanshkan na mara fahanya tahalt frati Chagki sheverash mar vana lahan wajan snaryasa jisim bahaks di dikki galda Es harulish yakrush ginyas bihu chalan Vi mishalegal shiar drahit na hardu Es kasu skafje brallan wi aram Es yad the liggagari Nar Jeffrey mishadiva kajay avarangaya Shadur chit lat moskajis na boni buyaskala Es harulish yakrush ginyas bihu chalan Vi mishalegal shiar na walenyerin Es mishulam o hart kash na tra Yak mamulawer relikero maranji Gizlik mani lagyadim lakuyenye mastori Es harulish yakrush ginyas bihu chalan Mila, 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 my God.